بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдо АллахӀе керахь бен цхьа а хӀума ца хилар. Вайна хаа деза, ша мел долу хӀума, оха дуьнен тӀехь лелаш дерг, дегнаш, ша мел долу хӀума керахь дерг АллахӀ цхьаъ вуй. Дала Къуръан чохь боху: «أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون». Цара шеца накъост муха лоцу, боху цо, и хӀуманаш? Шеца накъост муха лоцу цара, цхьа а хӀума кхуллуш ма яц и хӀуманаш, боху цо. Уьш шаьш ма ю хьакхуьллина. И хӀуманаш, и жӀараш, и адамаш, и малайкаш, и цара доьхуш йолу хӀуманаш юй, уьш ша цхьа а хӀума керахь долуш ма яц, боху АллахӀ Дала. Уьш шаьш ма ю хьакхуьллина. Уьш шаьш ма ю АллахӀ Дала хьакхуьллина. Ткъа цаьргара муха доьхур ду, боху АллахӀ Дала. Хаттар деш ву АллахӀ Дала, инкарло еш ву, хьекъал долуш болчу нахе кхойкхуш. «والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير», бо, «ما يملكون من قطمير». И АллахӀ Дала боху, аш доьхуш йолу хӀуманаш юй, боху, аш доьхуш йолу, жӀараш хуьлийла уьш, эвлияаш хуьлийла уьш, устазаш хуьлийла уьш, пайхамарш хуьлийла уьш, церан керахь хӀумма ма дац, боху АллахӀ Дала, цхьа а хӀумма дац церан керахь. «ما يملكون من قطمير», боху цара. И финик лаг юкъахь хуьлуш долу и тай дуй, и тай дац шуна церан керахь, боху АллахӀ Дала. Цаьрга иза а далар дац шуна, я оцу хӀуманна тӀехьа ницкъ кхочуш бац шуна уьш, боху АллахӀ Дала. Цунаха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаса дуьйцу, сахьихь чохь деана долу хьадисгахьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лазийначу хенахь Ухьудехь, чов хиллачу хенахь цунна, церг кагйинчу хенахь, юьхь тӀе цӀий Ӏанийначу хенахь, юьхь тӀера цӀий даьккхинчу хенахь, «كيف يفلح قوم شجوا نبيهم», элира Делан Элчано. Декъала хила йиш юй техьа къам, шайн элчанна чов йина долу къам, аьлла Делан Элчано элира боху. Ткъа Дала цунна жоп доссийра боху цо аьлла долу дешан: «ليس لك من الأمر شيء», аьлла. Хьан керахь цхьа а хӀума дац, аьлла. Иза царна гечдар, уьш нийсачу новкъа тӀе болар, хьан керахь цхьа а хӀума дац, аьлла, Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала жоп делира боху цунна. Иштта, сахьихь чохь деана, Ибн Ӏумаригара деана, иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дуьӀа куьгаш хьала а айдина, ламазехь волуш хенахь, «سمع الله لمن حمده», аьлла, цо куьгаш хьала а айдина, фаджрангахь дуьӀа дира боху Ӏуьйра ламазехь, «اللهم العن فلانا وفلانا», бохуш. Я АллахӀ, неӀалт алахь хьайнехкана, хьайнехкана бохуш, неӀалташ кхайкхадира боху Делан Элчано ламазехь. ТӀаккха, «سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد», аьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Дала вахьа доссийра боху: «ليس لك من الأمر شيء», аьлла. ХӀара кхин риваят ю цу хьадисе. Хьан керахь цхьа а хӀума дац, аьлла. Ахьа неӀалташ багӀахь, и дегнаша керахь дерг АллахӀ ву, хьан керахь цхьа а хӀума дац. И цо дуьӀа дина болу наха кхечу риваятгахь билгал бина Ӏеламчу наха, хьадисашкахь деана, и Сафван ибн Умайя вара боху, Сухайл ибн Ӏамр вара боху, вал Хьарис ибн Хишам вара боху, цо дуьӀа дина болу нах, цӀераш йохуш, неӀалт аьлла болу нах буй. «ليس لك من الأمر شيء», аьлла, Дала жоп делла цунна, хьан керахь цхьа а хӀума дац, аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иштта: Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе аят вахьа дуьрсинчу хенахь, «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьлла. Хьайн гергарчу нахана даӀват де, хьайн гергарчу нахе кхайкхам бе, аьлла, АллахӀ Дала цунна амар динчу хенахь, цо вовшах туьйхира боху Къурайш. Вовшах тоьхна, цо элира боху: «يا معشر قريش», аьлла, хӀай Къурайш, аьлла. «ХӀай Къурайш, اشتروا أنفسكم», элира цо. Шайн синош оьцийла аша, аьлла. Таханна шайн аьтту болчу шайн синоша жоьжахатар кӀелхьара дохуша, шайн синош оьцийла аша. «لا أغني عنكم من الله شيئا», элира цо. Шен керахь цхьа а хӀумма хир дац шуна цу дийнахь. Ша АллахӀа шу юхатохалур бац шуна, элира боху цо. Я шух АллахӀ юхатохалур вац шуна шега, элира цо. «يا عباس بن عبد المطلب», цул тӀаьхьа кхайкхам бан волавелира, хӀоранний цӀе йоккхуш. «ХӀай сан деваша Ӏаббас», цуьнан деваша ву-кх иза, «суна хьуна цхьа а хӀума далар дац хьуна. Хьуна цхьа а гӀо далар дац хьуна шен, ахь иман ца дуьллахь. Я Сафия, хӀай шен дейиша Сафият», кхайкхам бо цо цуьнга. «Шен хьуна цхьа а дан хӀума дац хьуна. Шен хьуна эхартахь цхьа а дан хӀума хир дац хьуна. Я ФатӀимат бинт Мухьаммад». ХӀай ФатӀима, шен йоӀ, бинт Мухьаммад, окху дуьнен чохь хьо мел ю, хьайна луург деха ахь соьгара, элира цо. «سليني من المال ما شئت». Хьайна даьхнех, хьайн малов, соьгахь долуш долу хӀуманах хьайн малов деха ахь. «لا أغني عنك من الله شيئا». Амма къематдийнахь шен хьуна цхьа а хӀума далар дац хьуна. Шен цхьа а пайда хир бац хьуна бала окху дуьнен чохь, шега балаш болу пайда бийр бу ша, амма эхартахь хьуна цхьа а пайда балар бац хьуна, ахь иман ца дуьллахь бохург ду иза. Делан Элчано иштта кхайкхам бира цаьрга. Вайн билгал долуш дерг хӀун ду кху хьадис юкъера? И нах, ойла еш, и Сафвани, и Хьариси, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьӀа бина болу нах бу, и Сухайли, уьш цара массара иман диллина. Цара массара иман диллина Делан пурбанца. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьӀа дина болу нах бу уьш. И Дала билгал дина, И Делан элчан керахь хӀумма а ца хилар. Делан элчан керахь цхьа а хӀума а ца хилара, Делан элча шен Ӏалашо а йолуш, и дин дӀакхачадан, и Делан дош дӀакхайкхадан. Амма и дегнаш цуьнан керахь ца хилар Дала билгалдина. ТӀаккха къематдийнахьа иман диллина воцуш волу саг вуй, я Делаца накъост веш волу саг вуй, цунна шен цхьа а амал ца хилар Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна билгалдина. И цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀинца вай далийна долу масалла элча ма вуй, Ӏалайхиссалам. Элча кху дуьнен тӀехь хила долу Аллахьан иггур дукха дезаш долу халкъана халкъ ду. Аллахьана Дала иггур вазвина вайтина элча ву иза. Оцу элчан керахьа и хӀуманаш ца хилча, и нехан дегнаш цунна керахь ца хилча, я царна, къематдийнахьа цара иман ца дуьллахь, цара шайна пайда беш долу ла илаха иллаллах царна уьш дӀа ца боьлхахьа, Делан элчан цхьа а керахь хӀума ца хилар гойту цо. И вай хьахдина долу аяташ чохь иштта Дала билгалдина, и цара кхойкхуш долу жӀаран ши керахь цхьа а хӀума а ца хилар. И жӀаранша шайна а пайда балаш доцуш долла, я и малайкаш цара кхойкхуш долу, я элчанаш, я эвлияаш цара кхойкхуш болла, шайна а цаьрга пайда балаш ца хилча, нахана цара илла а билла а пайда бийр бац. Цундела хьекъал долуш волу саганна хьехам бу иза Аллахь Дала Къуръан чохь а, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь а билгалбинарг. Ва саллаллаху Ӏала набиййина Мухьаммадин ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин.